Free mupin go, post mupin go. Are free Durga Puja tu kamada. Post Biswakarma tu kamada. Gechin festival e, ngunu gechin festival e. Ute am urgo re tama Delhi bolo, Bombay bolo, kama kama. Are ye mupin e tu kya festival e, am debe sim ngunu bondo palai. Mupin e tu mano likabali ma ake mano alom Itanagar al mani tokak general mupin lo. Kaha nono post free mupin naru college, school, university e nokoli be kyun karega? Karta hai to system mein karo, nyibulong bogre distort pe lagi ma. Murko dorma pan gadde, murko gus don gadde, murko mehra de kama, culture em competition be ridu. This should not be practiced. Yu lega ngunu culture em competition be rire. Akne sobem durik paka, ngo durik ol dorngo ko papa lage. Akne durik ol dorngo paka, ngo chamnyik papa lage. Ngo nyino champi ko pan amin gadbe. Are ngunu culture em were you to take it as a competition? आप कौन होता है कि हमारा कल्चर को कंपटीशन में लेकर के आपका नोक nyitam nyigomam katom dam करने वाला आप कौन होता है? Ngunu roker pa lagi dutu. Ngunu roma purti ba bu sobam changke ko paka yek chiri kama nangori geba. Bu silo awam ne Scorpio gari ko ngunu kad burji geba. Yek chiri kama nangori geba. Makbom building nam go tuji geba. Yek ri kama nangri geba. Tarik nok riru geba. Ngunu tu kalak ne no bilkul bichi kam kama nok ridu am le ngunu kal du dutu. Iloga Indigenous Faith and Culture Day hoke guest of honor ba ane ngunuk Lower Siang District hoke Deputy Commissioner nyigom. Ok, special guest ba ane ngunuk retired Joint Director Art and Culture, Government of Arunachal Pradesh loke rene leke loke rekune. Ngunuk singer, renowned singer Jomnya Chiram sir. Ok, silog आज का सभा में resource person के तौर पर आया हमारा गिचिक ताजा जी और हमारा जनजाति सुरक्षा कल्याण मंच के ओर से कोऑर्डिनेटर आज हमारा बीच मौजूद है। Ok, ngunuk majabe donyi polo regodu go legi legam maga hila renam, ok, ngunuk senior most, ok, ngunuk nyijik lachin jikte nyikok lachin kokte ngunuk Tabin Karlo. Ok, कमलेश जी हमारा अरुणाचल राज्य का RSS in charge है। आपको आज यहाँ मैं सारा लोअर सियांग के वासियों के ओर से आपको इस सभा में स्वागत करता हूँ और आपका मौजूदगी हमारा लिए बहुत ही एक बहुमूल्य एक मैसेज जाएगा। मैं आशा रखता हूँ आपको दोन्यी पोलो ऐसा आशीर्वाद देगा कि अरुणाचल प्रदेश को, इंडिया को अगुवाई करने के लिए आपको आशीर्वाद दे। मैं यही कामना करता हूँ और यही प्रार्थना करता हूँ। Ok, ngunuk maga hinam kangku sarkulak Zilla Parishad member ngok magbun chi ngomle, ok, Lower Siang ngunuk isap committee loke district president ngok maga hinam ngunuk Moba Taipudia ji, ok, ngunuk senior retired officer Boyom sir, Bokar Basar sir, ngok ki bohi doke, ok, siloge hok dukum ne takam ngunuk HOD gade, खास करके हमारा लोअर सियांग डिस्ट्रिक्ट के युवा जो SP है, आपको आज का ये सभा में हमारा साथ शरीक होने के लिए मैं आपको बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद प्रदान करता हूँ। Ok, siloge organizing committee gade Donyi Polom mege hila, metin hila, rene Donyi Polo believers ge nyijik nyigam gade, neli nengo gade, aji ol gade, tame tamak gade, takamem nunem komrik hidula. Silo ngo nunem agom gomnyigo jabjilape ngo meja jabtema agom jabsem naruam jabka. Ngo ek duita point go nunuk mega bhago minjilap medune. Donyi Polo him nunu adiba aderem, culture em nunu preservation moderem, nyijir yame gadege tukupini lo adba agomai go jabderem, disi nyigom English be mengka inculcate. What is the meaning of inculcate? Inculcate means ngunu nyijir yame gecha secha ne tukupini tol pedeba agomam jablik gala bullem nunuk ritu him rima palage. That is called inculcate. Inculcate ko palage. Hok lega ba ngunu yogo ri palage. Ngunu mego reformation ri se kadu. Number 1, ngunu ke marriage system em tik palage. Nyida system em ngunu tik palage. Nyida kama bolo tugu pamare. Nyida kama bolo hom imare. Tugu em pamarem, hom em imarem, Donyi Polo culture em bosai lade ko kama. Nyijir yame gadem duyin nitom ketom de ke occasion kama. Amum be gukum ke lengun duyem ke lamare. To tugu em anam lega be yogo ri palage. There is some reformation we have to do. Ngunu reformation ri palage. Nyida lo adamem 200 go 300 go gepe lage. Adame tu dam du yolok lare. Nyida lo 200 nyi go nyikinam bukum lagare la hingok dona magbo, hingok menye kedena ache abbo, dipelane, sobokne, soyokne, erek jinne, porok jinne, pupu jinne, list mogrel jidu. Adame isabrem 400 500 go chadu, tereke gepe lage, gari mume gela mare, hem yolok lare, nyima. Ultimately, nyidam refuse do bridu. Ngo om ilama. Karon abura o tetema, penepan kama, kimba ngo menyi royoka, nok au kebem, no tuguam pagatoka, ngok au nyijirim ngo hom ilama. Hem debe situation em bonai latu. Isko ngunu tik karna padega. Alo te rirep kudanam, sobne chin ladu, sobne chin dodu, murko ne chin ladu, adam ne chin ladu. Ngunu kok alo tok nyijir lan ke tu sob paja meram du. Karon 100% ko bulem jipe lage. Hetu possibilities kama, oke ngunu hok rego du golo he niti niyom milima. Hok lega be ngunu Galo Welfare Society chin, oke nunuk indigenous faith and culture gadde chin, Arunachal Vikas Parishad chin, sok line lo ngunu kam ripe lage. Nyida lo adame minimize tok, murkom minimize tok, donam tin me minimize tok, uyem papala. Nyida lo go ui paname yo lega pado. Nun nyibiga dem tu mentom sakama. Nyida hi purti be mendu regre la asol agomeku. Kurum ga anabu ga tugu pun regene abu ga bote pablo pajig anaga digo tublo tujig la jugamla. Bem uyem ko pura be pot yulom gagir kurung abu ato dircho benchon gaddam nyilo gar kula. Nunu uyem pone taru, yune taru, rucha tukuka. Si luku agame kakuma. Si nyijik nyigame kakuma. Si ngunu Patuli lo Panali lom lila kojin. Ane diko hi alian rikuma. Nunu him lukom komja hilaka. Nunu him rili bonglok jilaka. Kimik lilo Taku lilom licha hilaka. Ane getelo Patuli lom Panali lom licha hilaka. Mebe jokenam sore juli be. Kalo jokenam sore juli mola gamla nyibbo. Hem uyem nyino modoko. Adam Jimi nama tu meaning kama tu. Murkola nama meaning kama tu. Hem reality em chen kama. Ago ho. Pulpala. Murko dorma pan gadde. Murko gus don gadde. Murko maharade kama. Culture em competition be ridu. This should not be practiced. Yu lega ngunu culture em competition be rire. Akene sobem durik paka, ngo durik ol dorngo ko papa lage. Akene durik ol dorngo paka, ngo chamnyik papa lage. Ngo nyino champi ko pan amin gadbe. Are ngunu culture em were you to take it as a competition? आप कौन होता है कि हमारा कल्चर को कंपटीशन में लेकर के आपका nok nyitam nyigomam katom dam करने वाला आप कौन होता है? Ngunu roker pa lagi dutu. Ngunu roma purti ba bu sobam changke ko paka yek chiri kama nangori geba. Bu silo awam ne Scorpio gari ko ngunu kad burji geba. Yek chiri kama nangori geba. Makbom building nam go tuji geba. Yek ri kama nangri geba. Tarik nok ridu geba. Ngunu tu kalak ne no bilkul bichi kam kama nok ridu am la ngun kal du du tu. Gari am riji tokem nyiyang katong gal yo be dealer al ik dal gari am maguno him bele gam tokem nyidalo katom to kya jaruri hai? Nyidalo tu gari system kama tu. Sim ngunu reformation go ripalai. Nyima chin tugu papa lage, nyitte chin homi pa lage, system em ekdom kurung re nangare briken do bripa lage. Kurum tu murko involvement kama, kurum tu adambati mechi gama, appi go gaka ambola abbu, nyida he moje de don, adam gan appi go inkap nam. Ija terka gala chin pumake. तो उसको ngunu adam gadik murko कहाँ जा रहा है? Assam bok adam pok ne gad building moduku, tarak reduku, gari beduku, adamam ragre la ngunu gadi lekhe ba tapen pul dudu, kam chi kama, utility guchin kama, nyidalo ngunu kin potemem chin, kin kimbom takai grela. Murko besi pelai. Kam kare, useful re. Sim ngunu kamre ma bolo, tugu paku ma bolo, homi ku ma bolo, kaloge culture khotom re. Sim nunu serious ba ma pelai. Rireb kudan ame nyidam guglik ka cultural lega pandal go adek be moto. Cultural occasion adek nyino. Gan gongdam gukum gala gokka emla Hilikabali gadel Voice of Lower Siang emla murko jima baden FIR jimi il red ke nyino. He nyino cultural competition, ho nyino gan gok duko, nyidalo yolo anabbo gan gok. Nyidam bocha pa lage, nyida nitin tim pa lage, arumam nyitom yan mo pa lage, nyida chan beje dego rera bokke ku, ngo bokke pinku pintega rera bokke ku, ngo bokke hindika dega rera bolke ku, ngo hi kuna umju, noke lumju goponam, ukju goponam, si ngo chag pakunam la. No yolo kula rikke ngok patu pana lilik dekko emla. Hem nyitom yana mola arumam omegadam tajire mo palage. Culture lemdu. Ane nyamagad nyida arkum nama nama lotu yubdu. Bulab achin motan nama let. Cultural party akuma amla tobeku, akuma amla tobeku. 10 baji lok kerurab kunme, 11, 12, 1 baji lob gan, arom sobem paka, sob parkum agom kakuma, nyida agom gore jab dekune, nyida niting gore tin dekune, nyida yan gore mod kune, impeni yanika, yo guchin system kama. To ngunu kertai to system lok ripe lagido. Sim ngunu serious be ekta go. Mane mega hago dodu, ngunu ge, ngunem paneme ija melagyan kakuma, bulu riricho mega kakuma, ngune rikupe lagido. Aken aken responsibility em lape lagi. Aken aken ge tukupini lo adbe, ngunu agomai gedem jab geri kula, rider kupe lagi. Ok lega be, ngo Galo gedem chin, ngo Galo Welfare Society loke chief patron. Heme ngo ekta opportunity go, ek platform go padu, any Galo ge occasion lo ngo meeting lo agom jab padu. Ngo him agom him serious be jab duneke. Heme ngunu ija hok lega be chin committee go bonai re. Nunu dulu gadde kuda nidan niyom em dum gar kuda la agar ribu kine group go dakat kuda. Nunu empa dudi empa madi. Sobolok durnyi guare, nyi lok champi gare. Am nyi champi am adam jipe lagi. Are, yolo ana amreba, yolo abo amreba. Heke tu kamada. Ada nyida sobo gorem ne, adam soken go yabur madeb emla, ba lebur emla, hego nyino jikko. Hijatu me ngunu guatala chin lamariku. Karon sobu durnyi ge damem kaiyan go, changke go jiderem, yerem sobla dene. Ngoda magbo adam la tabanem gua yokamre, ngo lagima. Karon heggo los la awom jidu, adamem jidu, yerem du dene. Oke systemem break la dudu. Ngo tu rilare, kebe rila mare. To ei ada sobla ma be yom du pogel pe. Sim system gadem ngunu ripe lagi. Sim nunu gam gadde chin du bol albe, gam gadde, nyibu gadde, lamporin gadde, sim rule em strict pe lagi. Alo basere mani marem bulu recham. Ngunu jigo ye gue, ramle banggue, dolok banggue, mugo banggue, sibe banggue. Ngunuk banggue ge rule hi, ngunu sok riben tama. Hembolo ye nyi parem nigrep den. Aken aken ngom atayam empak kulima, rigo doba empak kulima, mrite kolo system em break du. System em break bolo, culture lo effect du. Hem nunu serious be mepe lagi. Hem dulu gade ngunu ija fighting rid time kakuma. Ngunu Christian em fight la, Muslim em fight la, bulu hakke, bulu dekke, him di time kama. Ija ngunu ngik system em aldom mope lagi. Mupinem hi ngunu ke Carlos sir alip mengka, ngok menam chem mengka. Pre mupin go, post mupin go, are pre Durga Puja tu kamada, post Biswakarma tu kamada. Gechin festival e, ngunu gechin festival e. Ute murgo re tama Delhi bolo, Bombay bolo, kama kama. Are ye mupine tu kya festival e, em debe sim ngun bondo palai. Mupine tu mano likabali ma ake mano alom Itanagar almani tokak general mupin lo. Kaha nunu post pre mupin naru college, school, university e, nokoli be kyun karega? Karta hai to system mein koro, nyibulong bogre distort pe lagi ma. Heme si gade ngunu ge mego mese kado. Sim albe ngunu mupinem establish laku, rikubolo, ijage Christian rena au gade chin. Are mupine reken kapa, ane rebenye, abu rebenye, ato rebenye, ayo rebenye. Ngok abu nyumnyi no anyuk rimur la Christian lo abne. Hemla mupin lo har kuchume. Lalik ganu ne, eje ganu ne. Adi ge Galo ge tradition hitu bumra re kakin nogtu. Tango kola, bulum gela, orok bugla, gibbu gela, urbela. Him kangure ku bulu. Oke nyida sotem kaken bere bol. Are Galo ge practice nyida lo si nyilo. Ngunuk rinam hi tarik ma. Hemla mukur do nguki mogre la bulam ama token. Rokolo ge dilchi amare. Roya roya rore hiya hiya re. Namlo chin nyimem rumi ka toka rore itle dunyum re. Awom rumi ka toka rore itle dunyum re. Aldop jabbo lo tu. alre, mane be noke iri ruak paku me churum la anap bo pupuro chirem, em nang gari be. Hemla penyino. Oke, namme kuda bag bati la ngunu ke dudu. Nyime Kristan, nyilo Donyi Polo. Nyime nyilo Donyi Polo, au Kristan. Tu hitu tarik matu. Ngunda mendu Kristan inrem chin gak bahil naru inla juga. Imarem chin ngoga burgede nunu bakeng gob dula juga. Sirem chin kami hire, turem chin kami hire. Hengkuma nunugam nyinyik ma kolok ine ko gangka ingka ija hakur panama dik dari. Sigat nyino nama nama mimmi hila, area area mimmi hila. Are anak rekor, abok rekor em rebela juga dulu gade. Hemla nunu alibe mimmi hila, rea bolo ale ade dulo. Ngomla kado. Oke, dhormo i kuda atma boke nok antar atma boke. Age melen hila ngo him rire mema bol, mema ben, mema na nyi besim impose la chini dilo chiri mare. Kyunki apu gara bokke serious be magabla si ngokke emla mena nyi besi rire. Okke group go alokechi imma, hokechi imma, na Kristan rid nere, na Donyi Polo rid nere, na Hindu rid nere, he group go kadu. Bulem kintu alle bujai bolo, si rego em kulo, dugo em kulo em bolo, bulu hare. Rigrela already inro na nyiga de menla chi lapkam. Jab tak bulu aga mekur hilaku, ma hi remure emla realization lo aku ma bolo, he mola mare. Heme dulu gade ngunu ke area hi ngokda kan me ngunu megu kam rise kado. Especially hi ngunu society lo social work rine nyi lo ke ningku pelagede. Ija omie bang tene tetiadu. Dendra chune tetiadu. Ai nyi gade alre emnam percentage tu kumti duda. Etu sidda borbad lo adu. Alote ija bulu Mother Vision emla bulu eke go committee go mogrela. Anya me gade drug addict nam gadem check du. Ngunu ko china hemri ko belage. Hemma bolo ngok awa mo bete nam te chomla mete bolo ngunu ge regodu go reken mar. Drug addict nam nyi hitu bege crime ge limit kama. Anam chin pe kedu, apom chin pe kedu. Ana boklo kakuma bolo nyik namem suba nambam chare bre. Nyi aken tu dome bol pegel namlok yeko era murkom lalel drugs ko pape lagi tu buluk lo. Mane dunia ulta toka pulta toka, ngo si teka tur teka ngo drugs ko pap lagi. Hembe ajin apung ko buluk lo adna ke. He aku bolo nunu chireken kumare. Dulu lo hek nyi go du namane. Rikni imma ba nunu yom namam chimi hil du pedo. Namam yom sulu rago hil du pedo. Emrila sok lega bechin ngunu kam ripela gitu. School school lo sar gadde chin duyem kepe lage. Hekene occasion lo nunu achap gadde chin jape lage. Nama nama lo jape lage yechuela sim kamim rio ka emla. Jab tok ngunu awareness go lama bolo, ome gadem sensitize ma bolo, si bostur hi naruam borbad lo ado. Donyi Polom chin borbad, Kristanam sabko borbad karega. Ngunuk civilization me khatam. Me si gade ngunu ke kam rese ke dulu gade ngo dodam la kadu. Em abagon ne ngunu ke art hi khatam tatu. Dulu gade tu chemma rigrela nunu poralika ne, khas karke ngunuk senior officer gade. Dulu lok poralikan gade. Environmental awareness guchin ngunu kaku pelek. Prithibire global warming. Earth hi gorom laku. Ija December polem yomba air nem poduba. Si global warming ge side effect ko. Nyidua achin maba sipo pomia indeba English ba cloud burst dem du. Rila koche kole loke rikenama naju nama dunam la lingam gatren flood. Nyi si sitir tarin. Oke dunia upai kama unnatural abnormal ba nyila ko tani mo ko nyi rek kama doba. Jibo jontu life ho earth to possible kuma doba. Hame effect are. Hok lega bachin ngunu awareness ko kapala. Hok lega bachin every occasion lo ngunu ekta speech ko kapala. Rikupa namem pamem kupa lagi ma. Sustainable cultivation rikupa lagi. Ek jaga go, alga jaga bolo, top, teppe chin den dobe, tanyike chin den dobe, tamie chin, ammo chin, ingine chin, enge chin. Riki go raggo gella, plot plot mo gerella. Bemril duya bolo nunuk lega be benefit, sulu rak siku chikama, lod kem ho rilik re, rika kem bok narua nen re, ridir rimir hak chikama. Riga go o pelek du, polek go pa pelek du, rikte go pa pelek du, isri ke ringnyi go du du. Hem rite go lo nunuk time kotom. Hok lega ekta permanent cultivation jaga go kap lage. Ngunu ge jhum cultivation system im epak kup lage. Ulta baden plantation mo pe lage. Alal ne sen lok plantation mola sechur lok donam tenam lok puru epaje nen ne lok, timber species lok mogrela. Zero mokem katka. Zero nyi tu rikpama ngunem pen me dopayal du du. Rikake ne nguye chin den du, tamiye chin den du, tanike chin, ingene chin, enge chin den du, pine tree em nyinyik jaga lo leg lagre kula, asunam pugrela anyem lak lak pal do. Ngunu Modi em nyu dekam papu papu la, papu palin deforestation molaku, ngunu chin ekta part and parcel of the destruction of environment. Especially ngunu Galo Nyishi gati. Sim ngunu rikupa lagiba. Hok lega bachi ngunu kam rip lagi. Earth em bosai kupa lagi tu. Nyi tani takare jibo jontu e tulla redbe ngunu menang o kadu bola sina puklo. Dulu gadi. Em dunyem tu ye mege himado. Alba nyijik nyikok ba yin nam him agomai mari mempak men lagnam buem yirpa dunyite. Nyijik ba yirpa, nyigam ba yirpa, nyikok ba yirpa. Em du. Ok, nyigom padam chin, yirne me tama ba, yir lel padne tama ba. Yirne ye dunyite yir dune. Kurung gal ke yir lenne dunyite. Ok, duk kosto ko pala chin, silo dunyi no ngom kosto jila chin, ngok alne alwa, alo gon ar lepe, dunyi no tu ngom kosto jibe dob tu, no Bhagwan duma emla, mege hil dutu. To tem mege hil rene gadde, anyu go God fearing uchin ka kupa lagi tu. Bhagwanam bosenam go kapa lagi tu. Remur bolo alma, mimur bolo alma, ngunu gana bo mendeke, si chok kulike he, tarana yirne dudne, mimur bolo napam ne kumre. Hi kuke he, kogak uye dudne. Nyiem rimur mimur la kan kama tan kama amla nyig sobo sobo ko moki yoka. Kan hi nok agire dune lem deke. Hija kakunam God fearing ngunuk dunyi poli kama. Mupin go rilachin, murku 10 lakh go chaku bolo, korcham 11 lakh go kato. Kristan ke tu amri maduda, 10 lakh loke 6 lakh go korcharam 4 lakh go nam bosai la duda, next lagabe. Sim system him ngunu chin donyi polam bos pe lagi tu. Are hok lamur bolo, hok ajek hok ngok agi ho almanang go adela. Hemnam go kapa lagi tu. Ngunu chin leader gadde dunyem pola megail re done mabe. Dunyem pola mutini done mabe. Alne kamrindam, alne agom jabnam. Si nyiye tamala chi yo kama. Ngom yirne go katu. Yirne ne ngom ege hitu, yirne te ngokem badar re. Ngok kamrine mem, nyiye yadigo merup talajin donyi te donyi bedere, polo te polo bedere, darbere. Ngom yirne go kadu. Hemla megail ngun kamam redu tu. Nyige sipuren pukulok bol tu kamre si kama. E yo kama achu tu nam dure, ngom patek lik den, ye la ngo tu MLA. Aram Delhi bol email dut ma be. Lod kem phailam alako bela. Lod kem program inla. Achin dudi kama, yup di kama do ril renam hi. Nun nem alap me kedobe, nun chin yirne dadda hitte botte aiye agame. Tayo lo, te tayo ge kabok la dune te ane dunyi, ato polo. Kala duro rem ngok kamrin mem, ngok achin apuk ge purity em kapa du em la. Ngunu si kamri dutu. Narua ke go God fearing go nyige asina puglo. Ngunu ka go palagi tu. Dunyi polo kamur bolo. Alama. Ngo hok example me go chendu. Silo nun nam ete bolo nun tachi lamare. Nyige sukupem kubla, nyige kupem kubkelo. Nyiye namalo nyite nyigo me chingi ilik ne kadu. Paji patek ripa hinna chi kadu. He dunyi te kamula ridu nama viola. Pol te kamula ridu nama viola. Hok ma bolo nyiye tani moko riter kama bril retma. Menter kama men retma. Eme dulu gadda, donyi polom, ngunu yobri lachin, metin hila mega hila rebela juka. Ok, ngunu den, nguk him, nguk nammem kaken dom mola juk. Ngo kosin mentaba. Nguk rego dugom aldop gola juka. Ngunuk rego pego him gotidop gola juka. Yadi go ngunuk ho, ngunuk renam him kaken, ngunuk dunam him kaken la. Ngunuk yeku yera ganam him, hugi takom ganam him kaken la. Narua jukum la peta kubu achin. Ho akum dukube. Unu mogrek la donyi polem ekta alune refine ne dormo go mola kuchka. Dormo lo almane chi kadu, alne chi kadu. Kurungal ke history lo ngunu kadu tu. Hindu achin leke lo alabala de. Minjik pala, subin pala, buli jila, bulu blood sacrifice rit. Nyilua sibolo nyimem imal abab rom tato, sati system. Rile rile nam bulugam chin mahi tarik kumam la, em epakka, abolish leleka. Hija Hindu ekta bulu Sanatan mane ekta way of life, Hindu religion eng kuma bi ekta mane abala renam lega be beda katom no gini. Hem de refine rekom. Kristan gadde chin koju sar menge balaka. Uddina Bible men gadde ikunam donyi te gekuma, te donyi te, hi purtibiri gekuma, donyi te nyino gedukuna emla. Aloke scientist em proof nem patek legla ku hi nyi muduku emla. Ultimately, scientist proof nem mahi earth hi geya ro do big men nem tarik nyemla. Bible em che rewrite laku. Udu leke loke em rile aro re. Ngunu go chin rimure mego kare, mimure mego kare, riden ga pelak. Hi Siram sab majib alna go mengka. Nyibu gadde yirne pabolo, anyi go ari modu. Yenyi anyi go ari dlo ui pal dudene. Kukerem ga pelage, puchiam, taliam, turugam dem gari lo mobe pelage, achin mol do pelage. Pol go serious bari toka. Hoku ke ari kuyo de. Em pelagi tu. Ngo da nyibo em tega maka, pol gari bolo, pol go da ngo chekek bari tu. Ngo senyi si yirnem pajika. Nyibo mengka, ngo pol lo griben lam mola. 30 days go tu ari pelagi tu. Oda nyiga dokte kolo chi domare, agum parmo kolo chi immare, ature kolo chi remare. Alli bari re. Hoku ke betu. O pen ko belai do. Yolok ke anyi ko sobo sobo adin do ma nyi record ma leader yolok bu tem pa de be. Ngo ariku mare, ngo ija ariku. Anyi Paul ku ke ba arem prek. Nyi bu ke de mem pelage, nano ato ari lebam lajin, ma ari yok, em pelage do. Nyi bu ke de chin ui pa de imma ta sobo sobo adin ja dol pe mo na em lemo do. Betu arin ba are nyi bo mer kuma la anyi em ripek la. Te ngok kara ke de damali arima. Ngok te video nyigom kimu tamin bulu, abar talem bulu. Anyi inchup mata ba kukaram truk trugam dem gabal arin de. He chin tu nono rilin rima, em tu hamba ari mo palagi. Sim ari system em ngun kumti palagi. Oke, nyiye mani bolo, Bhagwan chin mani do, mani ma bolo, Bhagwan chin mani. Ayum yar chem chin, mani ma bolo, yo kama tu. Ken lo te, Jambe Tashi nyigom sila, ngunu ke MLA ajene. Naru MLA chala ngunu chin tol hopta ko chala sima chimi gala. Hopta ko bem achika. Umrom na bem dumi gala. Yu kuchi kama, yu ma manyi chin ma. To ngunu ayum yarchi himche ari pelagi. Sim ari ko hoke ngunu ka aje nendo. Tabi yarchem chin ari pelagi ma. Hok aje nendo. Haturo aje kam ari pelagi ma. Hok aje nendo. Ema dolu gade tene kano chere ka agom jab se chin meg do do. Jab jar bolo agom mego. Jable ja aduri grel ngo ho rokai lape. Siloge organizing committee em ngok side lok token of love be ngo murko 1 lakh go jilpe nunuk hoke. Yo yo puma go chilo molaka oken Punu team, cultural team gade da situ silo Punu cultural kama. Nunu aige tradition culture em presentation ritta baro dem silo ko Punu gade expectation kayo ka. Ngunu him aliba den aige em la rigrela. Aliba nunu in rukom chi in la koka. Ngok men se kama be ngunu ke hi kalo nyigom pura be nunam dunyine taugar la min likka ija ngunu me se kama ayo be in la kuchi yo ka kuma alo be in la kuchi yo ka kuma dunye pole ngunam ride ne du dom de be mengka. Eme ngok akuma mo japin do naru magam be, thank you.